kaze muri beza muje tubakumbuye horama ego ingo muraba biwacu bashitsi bahire kaze neza ingo muraba biwacu kaze tubakeza mu muhanga ingo muraba biwacu muraserutse rirakabeza binka ingo muraba biwacu nakira tubakeze kaze wehe ingo muraba biwacu kaze kaze murakaza kaze muri beza muje tubakumbuye horama ego ingo muraba biwacu umukobwa w'iwanyu yarariboye ingo muraba biwacu warareze neza beza binka ingo muraba biwacu azahora gutya turabakeje ingo muraba biwacu turabakeje cane hamwe umuryango ingo muraba biwacu kaze kaze murakaza kaze muri beza muje tubakumbuye horama ego ingo muraba biwacu umukobwa w'iwanyu ni mumukeze ingo muraba biwacu yarase umuhungu witeka n'ijambo ingo muraba biwacu arafise abagenzi n'inshuti nyinshi ingo muraba biwacu kaze tumukeze arabikwiye ingo muraba biwacu kaze kaze murakaza kaze muri beza muje tubakumbuye horama ego ingo muraba biwacu umuhungu w'iwacu ni kirumara ingo muraba biwacu afise imico myiza beza binka ingo muraba biwacu arakunda abajyanga agakunda abagenzi ingo muraba biwacu abasengwa n'abashitsi ni mumukeze ingo muraba biwacu kaze kaze murakaza kaze muri beza muje tubakumbuye horama ego ingo muraba biwacu abavyeyi mwavyaye aba bageni ingo muraba biwacu turabakeje cane murabikwiye ingo muraba biwacu impundu ni yanyu beza binka ingo muraba biwacu muramuri y'uburundi beza bacu ingo muraba biwacu kaze kaze murakaza kaze muri beza muje tubakumbuye horama ego ingo muraba biwacu nashimira imana yaduteye iri teka ingo muraba biwacu yayo yaduhaye ibivyiza mubona ingo muraba biwacu nayihaye rirenge beza binka ingo muraba biwacu niyarya nka kurengana nke gutaha ingo muraba biwacu kaze kaze murakaza kaze muri beza muje tubakumbuye horama ego ingo muraba biwacu ingo muraba biwacu ingo muraba biwacu ingo muraba biwacu bashitsi beza mwashikiye mutama kazi wacu byagira muri beza rava ngizo nashashe nimushima mushiki wacu gusa abonye yuko ari umunsi udasanzwe uravye abakenyezi bose bari hano karabashinga ntahe ndetse n'urwaruka ruri hano turabona yuko hari ikintu kidasanzwe cyakoretse kuno munsi kandi sinyegeranya yuko umwe wese mu mwanya mutoyi ahava akimenya kuko murazi yuko ku mutumba wacu ntibyari bimenyerewe cyane cyane mu mpera z'umwaka ariko uno munsi hari ikintu cyakoretse
muraza kukibona. Ariko nk'uko dusanzwe turi umuryango wemera Imana, turabona abashyitsi baje, turabona n'abasangwa, inshuti n'abaryango bose bakoraniye hano. Tukaba twifuza yuko imbere ko tubanza kwiragiza Imana, tuyishimira kubw'abashyitsi bacu bashitse amahoro, ndetse no kubw'abaryango bashoboye gushika amahoro. Kubw'ivyo, kubw'icubahiro c'Imana, umwe wese mu cubahiro ciwe, ndabasabe tubyaguruke kugira ngo dushobore kugurura icese umunsi udasanzwe wacu twiragije Imana. Ndabasabe tubyaguruke twese. Data mushobora byose, Mana Data wa twese uri mu ijuru, uyu ni umunsi mwiza udasanzwe, usa n'umunsi Dawidi yavuze ati uyu ni umunsi mwiza uhoraho yashizeho kugira ngo tunezererwe. Natwebwe turanezerewe Mwami Mana ko waduhaye uno munsi. Ni umunsi udasanzwe, ni umunsi ushobora kuturutira iyindi minsi yose twabayemo muri uno mwaka. None Mwami Mana dukoraniye hano nk'inshuti, ababanyi, abagenzi ndetse n'umuryango, dukoranijwe n'ikintu kidasanzwe cy'umunezero. Nico gituma Mwami tuguhaye ikaze kugira ngo ubane natwe aho tugiye gutangura naho tuzaguhereza. Ibikorwa byose bizagukoreka, ibifungurwa bizagufungurwa hano, ibinyobwa bizagufatirwa hano, inzimano zitandukanye bizagutangirwa hano. Mana, ikiganza cyawe cy'iburyo kibane natwe. Turizere ko abashyitsi bacu baza kugubwa neza umwanya wose baza kumara hano, ndetse n'abasangwa baza kugubwa neza umwanya wose tuza turi kumwe. Turagushimiye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo tusabye twizeye. Amen. Niko mutama ndabona afise amakenga, ijambo ryanyu niryo riyagukurahiye ko. Beza binka byagira nashimwe, mwashishiriye nanje ca ndabashimwe. Enzimano mukanya muraronka, teretse araha baterekere dutama. Niko mutama ndabona afise amakenga, ijambo ryanyu niryo riyamukurahiye ko. Nari kunama nemera maribona, ndabona muje mushoreye amazi. Iyo nasimba cambarira mutama, erega mutama urugo rutasha abantu. Niko mutama ndabona afise amakenga, ijambo ryanyu niryo riyamukurahiye ko. Somoro sose dusangire nk'abagenzi, basaka ngayo sasagaza urukundo. Isongo ngiyo sanga ugwezi wacu, ari nakuki nyamborera. Niko mutama ndabona afise amakenga, ijambo ryanyu niryo riyamukurahiye. Mutama kugira ngo ashobore kutwakirira abashyitsi kandi. Haleluya. Umva murabyumva n'abashyitsi numva ijwi ryayo n'irito birabona cyarushe. Hama rero tugire amahoro, tugire amahoro. Umutanya yarutse nk'uko Mayasi yarutse. Tugire amahoro. Aho rero numva turi kumwe, twari mu kanama k'umuryango. Hama dufise abana bakiri bato ngaho barahabona, baraza baratubwira ko hari abashyitsi baje batumbereye urugo rwa Newton Distancias. Hama turababwira tuti bandanya mugende mubakire ko batumbereye irembo. Hama ndibaza babakiriye ko umugenzi w'iwacu baravuga bati babaha amazi yo kunywa, mbere nayo koza ibintu birabonetse babahe. Hama rero ko mwamaze gushika, mubandanye muryoherwa na natwe. Kuriya kanama twarimo k'umuryango twabaye turakahagarika mbere twakira abashyitsi. Hama nimwaruhuka mukumva mutekanye ngaha muri uru rugo, muraheza mutubwire ikibagenza. Tugire amahoro. Tugire Kristo. Ubwa mbere
twagira mufashe dushimire uhoraho iyo yadushoboze gushika hano turavye inzuzi n'imisozi twagenze twarushe n'ivyo. Ica kabiri ni ukubashimira kw'ikaze mwaduhaye icicaro mwavyagiye mwatuzimirize n'inyota, ivyo nivyo kubashimira. Mutama Seruka ati nimuruhuke, ati nimwamara kuruhuka muratubwira ikibagenza. Mutama Mpore twe tugenzwa n'amahoro. Burya ngo umugabo atari ryarya akari ku mutima kabogabogera ku maso. Uturavye urabona ko tunezerewe. Ica kabiri ndashimye cane umenga ijambo ry'ikaze wavuze mu butunzi, natwe turakuzi, ariko wakababaza umutima akazindura amaguru. Twazindukanye ijambo kwa Mutama dutwanje Stanislas. Hari umunsi uraho twaje dutumbeye runo rugo, tuja tukubwira ko tuje gusaba umugeni azovoma agasenya akavyara akagwiza umuryango. Nawe atime, ariko ndibuka neza akajambo wadutekereye atubwiye ngo karahara mu ruganda ntibuzuza. Ati subira inyuma murondera ivyankenerwa. Dushitse mu nzira twarabajanize, ivyo bintu yatubwiye ntitubitahuye. Uwadusumvye imyaka atubwira ati erega yababwiye kurondera ibisabisho uzogaruke. Nyakubahwa, ijambo ryatubwenza niki? Ibisabisho wadutumye twaze tuvyiganikanisha. Niba bitwakiriye ni ukuri turavuze impundu, twivuga amazina kwa Stanislas tugire Kristo. Murakoze muti tubona mwabonye ko tuje dushajije kandi tuzanywe n'ijambo. Urongeye kuti hariho umunsi twigeze guhurira ahantu ngaha nyene mu rugo kwa Stani, turaganira ijambo, muravuga ko muba mwari muje gusaba umugeni. Abo ubuzehe nibubi sinzi ko anje noba nari nibagiye, kuko numve naho ngo twari mu nama k'umuryango tugize iminsi ngaha mu rugo kwa Stani dufise ibyiza gusa. Rero abo naherutse baza mu rugo kwa Stani batubwira ko baje gusaba irembo, badusaba ko tubakurira umwugariro. Kandi uwo munsi twaraganiriye neza, turabemerera ko umwugariro tuwukuye. Uwo muntu niyaza ntazanyagirwe kw'irembo, mbere n'abamuherekeje bahabonye baze bashike binjire. Turanongera ko turavuga n'ijambo tuti murakoze no gushika. Abahora baza batera ibidashika bari benshi. Tutimira hamwishoje mukagenda tubaza kurondera izamba dushire ngaho kw'irembo, tuvuge tuti yemeye ntihagire umuntu azogaruka kubundabunda ngaha kuko hariho abashitse. Hama rero ninaba ntihenze ico gihe twararemeye irembo, tuhejeje kubemera irembo
mu nyuma ako kajambo ntubwire ngo nashatse kubasubiza inyuma nako nyine mwarakashitseko ko muje gusaba umugeni hama nanje ndamira noya mwazanywe n'indembe mwazanywe n'umugeni uno munsi bikunda genda murondere ibikenewe nimwabikuriza muzoheza muze tuganire ko twamaze gukura ubwugariro nta ndashimye avamwo ndagaye ama rero subira tuga ku ijambo gatoyi nabonye ko ntego koko mwaje mushaka umugeni mwaje mushaka rero ufise benshi sindatawe uwo ariwe ni ukuri sindamenya uwo ariwe hamwe vyoshika mwebwe nyene mukampuruhuje canke mukambari ikorega umugeni ariyo nka muntu twaje turondera n'umuntu canke ntibaza ko biryoshe hama nimwaheza kutubwira ivyo turaheza nitwasanga mu bahari ari ngaha ca dutunga umuryango abaye na senge niho bari umuryango wegeranye baraheza baturari hama amajambo yanyu turaza tuyayaga gutya nyene co nobifuza mubandanye musoma mubandanye muryoherwa tugira amahoro ijambo twari babiri turaganira dusezerana neza nk'uko wabisubiyemo ariko hariho akajambo usomeje ati hari abageni benshi uyu munsi nimba wibuka twarivuze amazina ije natanguye kuvuga terega mva kuw'imfizi nawe uvuga ngaha ni kuw'inyana byasigura yuko hari inyana nyinshi ariko mu mico yacu abakera kujya kuvuga umukazana izina utaragushikana haziko byaragorana ariko nimba ubinyemereye nawe ako kazina ndakazi naho ndokobeka ubuhinga bwa none bwaraje ndofyonda akantu ngaha bakakandungikira ariko sinovuga ati ndinde guca kure ndondeza oya ndakubwiye ati akari ku mutima ariko kazindura amaguru ega nako kazina nyene kanzinduye hari uraho hariho batoyi hariho ba mukuru hariho ba munyana wabwiye twabonye benshi uwo munsi ariko mu w'ikibugu cariye kuyizosa akikubita yitwa Ilibekeria niho twabonye ikibugu cariye bavuga ati ndurya nyene tugere Kristo kuvuga buhoro ababwiye n'umutama biragoye kuko tumva kumengo nazanywe n'ijambo koko iryo jambo rero ryabazanye ni iry'umugeni basubiye muti uw'ikibugu cariye kw'izosi akiga niwe twaje turondera iriko niryo naryumvise none ko ariwe mwaje murondera mu ntangamarara ukaba waranyemereye uti naje niteguye waje witeguye kandi ndabona umera nk'uwihuta ntabwo ari urugendo rurerure wibaza ngo urasubire inyuma aho turasubira inyuma ntaco abanyumva kumwe ngaha barimwo ashefutokati hari aho usanga bizi turabandikisha nashaka turaye turaganira mugabo mutahane ikintu apana kwihuta hama ntagiye muri ndeshi kuko ko waje witeguye nyakubahwa binyereke ubinyeretse ntabibona kandi nkabyumva
bakabanguka kugira amahoro. ukuri nase ndakenyeye umwana nyina yamubwiye ati karamusangire na so. Umwana avuga ati reka sinahora ndavyanga papa niwahora yanga kubinyemereye mutaba ngoma ndabikore reka sabe b'abahungu bakomeye ngaha basorere iyo mfizi bashikane hano hama ndayigushikirize ibisigaye tubandanye tuganira. Ayageze kwitangura yego nyakubahwa nazindutse muza mugana urugo rwanjye twanje mu kiyago twaganiriye cyose aho tugeze bambwiye ko isabisho bikwiye atakibuzemwo ana ko umuhinga bwa none bwaje barashika bakaraba ibyabo hama bagatelefona babonye ko bikwiye. Nyakubahwa zindutse tugendera rero umugeni yakuzinduye uramaze kuronka ngira nk'inota rimwe, hari ikintu gisigaye tutaramenya neza. Nasabye inka muntu inka izogwira mu muryango ukagwira, hari icyo tutarabona naho twatoye inkwano. Kugira twemere neza turakeneye kubona umwungere, sinzi ko muri ko murantawu, turakeneye umwungere tumubone turabe ko umwungere ari umwungere koko. Abo nyene umuryango uri ngaha jewe no kubona simbona neza, urabona ko n'amatara yazimye, baraza kundabisha uwo mwungere ne bamubona tugira amahoro neza. Ijambo rya mbere ntanguye gushima nuko wavuze ko ibisabisho wasabye nanje nkabizindukana bikwiye. Ndagira sabe ko twajananye nyakubahwa. Uyu mugambi umeze nka wa wundi wa munsi tikarahara mu ruganda ntibuzuze, ati naho twakiye ibisabisho hari ikindi kintu tutabona. Tumwaje musaba umugeni ariko umwungere we w'iyo nyana ari hehe? Nyakubahwa nturire gusarara, ndakubwiye ko ndaje nikwije. ara turi kumwe nukuri. Jewe umakanya gatonya gusa je ndamwapfuye ahantu hari ega yararindiye iryo jwi nyene iryo ryari ririndiriwe, nayo ibisigaye emwe aba yagiye ahabona. Ubu rero agomba aje ahabona tugire Kristo. Ndeke kucumva gatatu
icyo wasabye ngicyo wasabye umwungere nguyu aravyagiye ngaho mugani wa wundi iti urajora neza ntave niba jora nabi ndabireke ugomba ugegwe ko nawe rero urujore nyakubahwa twazananye n'umuryango babonye ko twatanze ibisabisho ati kuru nyereka mugari wa mutamakazi egome nyereka nawe umuryango ubibone bagira ico bavuze ibikurikira tubananye twiginana nk'abavandimwe tugire Kristo. Tugira amahoro ndumva ijwi kuko mwamaze kumva icyo mushikako nagire mbatse umuryango umwungere mwamubona nibaza ko ayisa nyakubahwa umwungere ngo nta makemwa hama icyo uvuze uti abatambyi ba neza barakurikirana reka we waje witeguye kandi we ndabona wari ufise mu kwaha mugabo jewe rero ninda gutuma nukuri kose nkirirwa ndapfa hasi ire rero ntume ababangutse bagende bambarize urabona ivyubu biragoye aho usanga baba barungitse kuvoma gutoragura udukwi ko hajya abantu bitwa abazezwanzu biragoye kugira ushobora kumutora hama bace ngaha muce n'umuntu ubwo nyene ndibaza ko abari ngaha hariho abajejwe ivyo bintu kandi baza ko bariko baranyuma uraraba rero muzane inka y'abandi nasubiyemo abari ngaha bariko baranyumva kandi babijejwe uyu mutama yazindutse akazinduka arondera byose umubangukire nyakubahwa nabiguze wumva wowe urihangana gato yuko urasoma tugira amahoro buryo bwo umusavyi ni ibigumi intege umusabwa nawe nibaraburaguze turarindiye uko n'ukuri ko warinze uridodora atariho numva yagiye kuducamuwa turarindira tugire Kristo. Nari bafimana nari mu icyubahiro ibire none Yesu yabikoze turanezerewe Yesu yabikoze ibire none Yesu yabikoze turanezerewe Yesu yabikoze turanezerewe yabikoze turanezerewe Yesu yabikoze turanezerewe yabikoze turanezerewe Niyo ngabire, hatira, hatira.
hakira iyo niyo ngabire yawe hakira hakira iyo niyo ngabire yawe iyo niyo ngabire yawe akamubera ibyiringiro bazabana igiti cyateretse hafi y'umugezi kera imbuto igihe cyacyo ibibabi byacyo n'ibyuma kera imbuto mu gihe cyacyo kera imbuto igihe cyacyo ibibabi byacyo n'ibyuma ubwo nuko Uwiteka azamera ibitambo n'amaturo sibyo wishimira ahubwo umutima umenetse uwo nguwo niwo wishimira ibihabanye no gukiranuka kwawe ikizira kuri wowe ahubwo umutima umenetse uwo nguwo niwo wishimira ukunda gukiranuka kera imbuto nziza akitondera amategeko ye azana ku ijuru ahubwo umutima umenetse uwo nguwo niwo wishimira amanywa n'ijoro ugirira neza uzamuhaza ubugingo bw'iteka amanywa n'ijoro ugirira neza umubabaro kukuri Imana nziza ugirira neza uzamubera umugisha amanywa n'ijoro n'ijoro neza haleluya haleluya ni koko wazabana n'igiti cyatewe hafi y'amazi haleluya haleluya igishorera imizi yacyo mu migezi icyo azakora cyose kizamukiza haleluya uri umunyamugisha uri umunyabugingo haleluya
nyakubahwa wazindutse tumbera urugo rwa Gitwaje kugira ngo ijambo twavuganye iriko irabi ry'umunoni atavuze abakera ama rero kugira mana ijambo neza kandi waje ngo ndakubaza agire mubanze mwebwe nyene mwumva ari cyo mwongere ko batamugurije amabandanye kugira amahoro naho yongerekana urutoke gusa akagihugu atarinze no kuvuga tuca tumenyere tubandanye umwanya ni bwiwe ego tayo ukuri kanatsinda kwa Stanislas ntawaze gusaba yatashe impumuro tubabaye nk'abamushikana yaherana ijambo n'umubindi iryo twayaze warishikije natwe umuryango n'ababanyi baramubonye ejo nibamubona ku nzira bazomuha mwiwe canke mwaramutse ibikurikira nukuri turamushimiye aho nkora kamuko n'abatari batwekora bakiruko tugere Kristo natwe umugeni wacu yagize gutya nagiresa umuryango ko icyo twashikanye babyemeye mu muhamashi nawe muhamashi n'umwungere ayo mashini make n'umuryango wategeye kutegereza mu muhamashi ama rero nyakubahwa naryohewe cyane kubona reka naho twari dufite amajambo hirya vyinshi navyo twari tujejwe aha iyo bavyanga twaca dutaha kandi ntawasezera uwundi ubu rero ibisigaye no kwicara mu gasasagara hakera bavuze ngo aho ukuye umugeni ibindi ndavyibagiye ninavyibuka naza kubivuga nuko amatara yagumye acika ubandanye muryoherwa tubandanye duterama tuganira tugire Kristu Yesu ashimwe amen badushike umwanya mwiza wo kuzimana abashitsi kuko kwa Mutama nk'uko yabivuze ntimugire ikibazo nimwashaka kila kitu chipo kwa sababu hapa ni mjini na ndio maana nico bituma tugomba tubakire turaza gusaba dukurikize urutonde tuzakuba tuko turatangura ku ababyeyi bahejeje tuca dukurikiza abantu tuza kugenda duhamagara turayikatse ababyeyi bashoboye kwegera hano kuko turabona ko
nagiriwe ubuntu ndakumenya kuva ubwo nahindutse mushya. Haleluya, Yesu uri umwami w'ubuzima bwanjye, wambohoye ingoyi z'urupfu umpindura mushya. Ndanyuzwe n'agakiza kawe mwami. Haleluya, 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 nzakwamamaza isi yose ikumenye, mvuge hose imirimo myiza ukora. Urarenze, uratangaje, nawanye nawe nkamuraganje, uzahora ku ngoma. Abo mw'isi yose no mw'ijuru dufatanye twese turirimbe haleluya, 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 menye neza ko ari wowe umwami utanga amahoro, uruhura barushuhoza ubabaye. Mwami ni wowe soko idakama, ukunyoyeho agira ubuzima, agahora aririmba haleluya. Nibaza ko mutagoye ubuntu, ikindi naco nibaza ndabona ko mutanguye kuraba amasaha. Ayo masaha kuraba ntiyaragera, muraba murataha. Hama rero nyakubahwa nazindutse mutumbera urugo rwa Sitani, ndabona ntibarabaterekera kuko bikwiye. Ari ikintu ntarabona aho tutazisabye icyateguye ubu bukwe kiguma n'icy'umukwe. Hariho akuki kuka inka, ako kuki kuka inka sinzi banyange manya icyo bariko barakora. Mubangire gatoyi dusabe banyange manya babanguke, hama tubandanye tuyaga mugabo mufise ikintu kiri imbere yanyu kugira amahoro.
mu kirundi ko babivuga ati shikira igitereko. Igitereko ni icyanyu, mbere ku bwanje mukabona ibirahuri byumye babandanye babongera, tubandanye turyoherwa kuko ndabona kuri wa munsi ho bizoba bihebuje. Mwabonye neza ko n'uwo bari baserevye aranka gusoma uga mu nyuma n'iryinyo naribonye. Nico gituma mvuga nti biracyaryoshe, babongera urwagwa tubandanye turyohe tugira amahoro. Ntama ati shikira igitereko, egume twashimiza impano. Aho hambere buryaga inkwano yagoye abantu kuva kera. Abako babiri baricaye kwa Mutama, uwakoye n'utakoye, ariko uwari afise inyota nyinshi yari utakoye. Aca kebura uwakoye terega yongeza ubizi wewe ndagatabuko yaravyumva n'ingoga we wakoye. Nyakubahwa, twagira utwuhire inzimano twayishimiye, twuhire amatwuhire ku mutima nitwagaheza. Hari n'akandi bita ngo k'inyenzi yasizemo amaguru amaboko ararereta, kanywa Batama bari gusezerana ku ngundu z'ibitoki basohoka urugo. Urakaturabira habuze uduheraho amagaba, tugurane kwa maso, abagiye ntibagarutse tugire Kristo. Ndashimye cyane kandi ndakengurutse kuko ajya ubutongeje aba yakaye. Egire sabe bari abanyangemanya babanguke, baraba abantu ntibagumwumwa kuko ndazi ndapasitani nta kibuzi. Mubandanye muzana kandi mubandanye muduha, hama nihagera n'abavuga bati atsinda itako, hama kuguruza agatsinda irindi. Ijambo yavuze mwaryumvise, ca duheza dutegura amagaba yabo ko batemeye kurara si twebwe, hama tubarenze imitwe y'inzuzi tugira amahoro. Banyangemanya nimubanguke tugira amahoro. Ukuntu bagomba kuja gutanga ubutumwa kugira ngo hari abariko barababaza bati ubutumwa nagiye hariya bababwiye iki, mwazanye iki, mwarose iki. Bityo rero kugira ngo ubutumwa batanga babutange bukiryoshe, nagire sabe uwadusengeye tugitangura uru rubanza yongere adushire mu maboko y'Imana. Abagire bafata urugendo bagenda amahoro, abasigara ayandi. Ego umwanya ni ko yabanye natwe, ndizera yuko arashobora gushimira intahe ikiganza cy'Imana cyabanye natwe. Rero reka dushime Imana, turaguha icyubahiro Mana mushobora byose, we waremye ijuru n'isi. Umwanditsi wa Zaburi niwe wabivuze neza, Uhoraho yadukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe. Turanezerejwe n'uburyo wabanye natwe, turanezerejwe n'uburyo wemeye kubana natwe guhera mu ntango ya runo rubanza gushika Mwami Imana kuri ano masaha. Twagusabye ko ubana natwe, wabikoze, turabigushimiye. Nk'uko umuririmbyi yabivuze, ibyo ukora nibyo biduha ibyizigiro yuko n'ibisigaye nta muto bikora. Turagushimira ko nk'uko wabanye natwe muri runo rubanza, n'urubanza rusigaye ruri imbere, turizera yuko uzobana natwe. Turasengera abashitsi bagiye kuva hano bagenda, urabana nabo, urabarinda, urabazigama, bashike
iyo baroye amahoro ndetse n'abasangwa twese ubane natwe kuko ubera hose cyane. Ibisigaye ndasengera imitima yacu kugira ngo ushishikare kandi kutwiyereka tubandanye kandi kukubona, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu dusabye twizeye, amen. Murakoze. Hama mu kugenda turaza gusaba